Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Thumbnail te aro title te ki ase, etu tu bhal pra jani kena ahi ase koi kene moi akha kuri ase. Etu karne ami khan eki logote mili kene ami khan etu video te join kurile karne sob manu ke request kuri ase. Etu dunia tu kiman bi alag hoi kene jai ase. Poila kinika situation thakise Jisu Krista laga time te, etu nishina aro ami khan logote ahi kene puncha ami khan dikhibole pari ase. Hoile bi ami khan etu te kotha kuri kene naja age te short clip tu ami khan age huni lobo. Kiman biswas dangor ase tai khan. Etu Bible te thaka, tai khan mani thaka. Moi etu tai khan laga te pra aro milai kene ami khan Christian manu sob manu ke kobole mon ase. Ami khan Christian manu logote inika log pabole laga Bible te pura likhi kene thaka ami khan jani bole pari ase. Luke chapter 17 verse 32, 33 te ami khan saishe koile bhal pra jani bole pari ase yate. Etu jaga te Lot laga maiki kineka Sodom Gomorrah etu city tu le tu nosto hobole time te tai mon bikhai kene ketia turn kuri kene saishe, tai tu le tu nimok hoi jaise. Ami khan Holy Land te visit kuri kene ja khan pura ami khan logote explain bi kuri kene aro etu Lot laga maiki ase koi kene ami khan ke dikhai thake. Etu ke koi ase de ami khan yate Bible te Lot laga maiki yad kuribi, tai laga jiwan. Aro niche te sai kene jaise koile kun nijor jiwan ke labh bisaribo, tai harabo. Lot laga maiki nishina harabo. Kintu kun jiwan oi kun hoi koi kene age sai kene ulai ase, etu khan tu le tu tai ke log pabo aro hodai ananda ase koi kene ami khan bhal pra jani bole pari ase. Itya moi thumbnail te aro pura etu koi kene aha nishina Nigeria te kenika Islamic laga sipai khan pra inika Christian manu ke sob ke khatam kuri dibo koi kene plan kuri kene etu suru kura ami khan jani bole pari ase. Isor laga kam te tok pa khan tu le tu hodai jinda ase. Ami khan Bible tu le tu kun tu ketia church jabo, Isor kotha tu le tu Bible tu hodai etu hi puri kene koi ase. Etu kiman jinda thaki ase. Aro gospel laga gana ami khan Nagamese hoile bi, ami laga bhasha te hoile bi, gospel laga gana hoile bi huni thakibo. Kiman notun huni thaki ase. Church te jabo, aha bar te bi etu khabo, ja bar bi khaise aro aha bar te bi khabo, aro next te bi khabo, ena khai thakile bi kiman gana tu le tu jinda ase. Etu nishina Christian manu ke Nigeria te kiman manu ke murai ase, hazar hazar murai di kene ami khan news te bi dikhibole pari ase de. To etu khan laga khesa tu le tu jinda ase de, mura nahoi. Itya Nigeria te kiman Christian manu ke dukh dishe, aro kiman manu bi murishe, etu sob manu bi ajikali tu social media laga dunia hoi ja nishina dikhi thakibo, apni amoni hoi thakibo. Hoile bi moi kobole mon thaka amar Christian manu te apni khali sai kene nacharibi. Prathana pra he modot kuribole bishi dorkar ase. Isor pra nohoile manu laga tokot pra eku kuribole naparibo. Matthew chapter 10 verse 39 te saishe koile, ami khan nijor laga jiwan labh bisarile tai tu harai jabo. Hoile bi kun nijor laga jiwan harabo, tai tu aro pabo koi kene aro Matthew te bi ami khan bhal pra jani bole pari ase. Etu nishina Nigeria te tu le tu tai khan nijor laga jiwan haraile, etu moi mati banaishe, mati hoi jabo. Hoile bi kun tu Isor pra ami khan ke mati banai khan khotom hua piche te, tai ami khan laga opor te manu hoi ja piche te tai saas dia tu tai Holy Spirit dishe koi kene ami khan Genesis te saile bhal pra jani bole pari ase. Etu nishina tai khan la biswas, tai khan laga akha, ji hoile bi moi laga jiwan harile bi, moi ji hoile bi Isor ke log pabo. Islamic khan laga side pra hoile bi, tok dile bi, tai khan laga biswas bishi powerful biswas tai khan etu jani bole pari ase. Ami khan North East manu kiman jon huni ase, moi ekta kotha kobole mon ase. Ami laga jiwan te bi etu face kuri thake, aro ap laga jiwan te bi etu face kuri thakibo pare. Ami khan kiba ekta church te hoile bi, nohoile bi society te hoile bi, ami khan kotha ekta naponja laga kotha koishe koile, "Eh, moi tu alchi ase." Enika hua bi ami khan dikhibole pare. "Oh, etu pastor tu etu ase to, etu deacon tu etu ase to, nohoile bi church leader, woman leader etu ase to." Ami khan bishi manu enika neglect bi ami khan la mon te bhabna ahi jai de. Hoile bi ami khan Nigeria te kiman Christian manu enika bishi manu life khotom kuri di kene enika jai ase. To ami khan laga jiwan te enika church te chutu mutu kotha huna nimite ami khan kitiaba mon thanda hoi kene bi jai jai. To enika ase koile tu ami khan Bible ke sai kene jaise koile ami khan nijor laga labh bisari ase na, na apuni muri jaile bi, nohoile bi moi muri jaile Isor ke log pabo koi kene apuni bisari ase. Etu ami khan clear ami khan janibole pari ase. Etu pra kiman jon biswasi manu khan aro nohoile bi apuni Isor phale dor thaki kene bi thaka manu bi etia moi laga kotha huni thakibo pare. Manu jaga te enika khun pra he phorta hoi kene aro suku pani he suku pani. Etu dunia tu le tu ami khan beginning nohoi, end te ahi ja ami khan janibole pari ase. Apuni khan moi laga naam nimite bishi tok sok dibo de. Hoile bi kun nijor laga cross bukhi kene ahibo, etu khan bachibo koi kene jia kotha te likhi kene thaka ami khan janibole pari ase. Etu pra ami khan nijor ke dedicate kuri kene, safa kuri kene rokhibole laga time somoi. Social media through te pra hi ami khan biswasi manu khan ke tok dia ami khan janibole pari ase. Tai khan laga problem bhabna kuri kene nijor society te ki ki tok kisim ahi thakile bi tai khan laga tok bhabna kuri kene ami khan halka bhabibo lage de. Ami khan eku nohoi, moi khan laga jaga te tole tu itya tak bi shanti ase, etu bhabibo lage. Hoile bi bishi manu age te koa nishina, etu thik nai to, etu ase to, etu ase to koi kene apuni moi Isor laga osor te jabole deri hoi jaile ami khan tu kiman bi mon dukh ase. Manu khan church pura khotom kuri dishe, hoile bi tina khan bi nathakile bi tai khan prarthana kuri kene tai khan la biswas moi short clip te moi dikhai dia nishina enika thaki ase. Etu nishina tai laga osor te ami khan samne jabole bishi zaruri ase. Kiman jon aji laga video first to last tak huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thakina aro next video te log kuribo.